Puyu mi luri manampa ngunu prayer ko miisa. Pairo pacho Pinii Aba ngunumi Itanagar Pastorate Area ho, Itanagar ura la, church dorila ngunumi sango gyago kakinse to hala ngunumi ka church pubila miidanii. Silo alo ho ngunu hrapa Hezekiah ka pray miinii, Jisu Kristo ka pray miinii mi iche lusla luchike. Ngunu ka pungko ho no Holy Spirit pajila ngunu ka tado ho, ngunu ka lula do ho, no ngunumi kabola yalya golya pela ngunumi ka sugrubo Jisu Kristo mapa pray kudo. Amen. Jisu Kristo Getsemani ho empe uropa hela herula mo ka hubi hii aipa bilinla pray miitii hala ngunu ako abi chimpado. Mo kahla ka hela ka pray miila ka herula ka hubi ka ai bilyo mo hala pray mii. Pinii Aba, Pinii, ngo siika achi ai mi ngo pinama. Heru mi ngo henama. Ngiimi siika kaphoku tupalila kono kono no tupalin dope so ngiimi kumi henkine yo hala mo pray miila lu. Hala lula ladi mo hala lutii. Hojalo pa Pinii Aba, ngo kosto mi pinama sii, heru mi henama sii, dukh mi dunama sii, achi mi pinama sii. Hiichulipa ngunumi miyu ata mi te so lukodo. Ako te miyu dukh mi henama, kosto mi pinama, achi mi pinama. Ho kadin sila kako ho Jisu tiire achi nama te, ho miyu atan te silo ngunu achi nama. Heru nama, kosto pinama, ato ka comfort zone mi banga sanama. Ngunu no hempyo pa dudu ho adi ngunu dunando. Hojalo pa Jisu Kristo ka mo ka pray miinii ka next page ho, gonyi niipa ka mo ka pray miilyo, mo hala pray mii. Pinii Aba, achi pikindo jalo ngo pichike. Heru henkindo jalo ngo henchike. Une giikindo jalo ngo giichike. Mi atang mi chikir chupa jalo pa ngo chupa kochike. Hiika achi pinii hii, hiika heru henii hii, hiika chikir chupanii hii, niipa aya kendo koda hala. Siika pray miinii soke, hempe uropa, urampa, diri hii giidonii. Nii giidola ka kako ho, mo ka henii hii, achi pinama sii, hojalo pichi. Jodi ngiika achi pinii ho, ngiika heru henii ho, Pinii ka hempyo dokoda, Pinii mi glorify miila kendo koda, Pinii mi kaipa kai miipala kendo koda miichike hala ke ludonii. Hiimi ke silo ngo lukopa yedonii. Ho gonyi niipa King Hezekiah. 2 King 5:6 ho 16. Ho te ketla gedoke hiimi te ngo ngonge lupula luchike. Rapa luchilike 2 King ka 21 ka 5 ho, verse 5, verse 6, verse 16, 17 hikote hala ketla gedo hiimi te ngo gonge luchi. Hii Jisu ka pray miinii ngun tapa beli, Jisu achi pinama sii, hojalo pa ngo achi pi bidalike, niipa aya kendo koda hala ngunu ngonge tapa beli. Sisi ngunu King Hezekiah ka pray miinii mi kakasa. King Hezekiah sisi ka verse lukonii ata ho, 2 King 21:5, 6 ho 16 ho ka lunii hii mo hala ludo. Pinii, Pinii, no hum kane kai, hum kane aya? Ngo niipa hum kane ngo imbituku miibituku? Ngo hum kane niimi ngo hela da? Ho no ngiimi siika achi simi pikinen kuyo, pikinen kuyo. Siika heru simi henkinen kuyo hala mo ka achi giitola ka do ho mo lu. Mo ka achi nii achi lukoda, ngunu pa koda, silo huli donii lyampa achi te do hala ngunu tale do. Ura ho mo upper gela, up pa pulin la, hempe achi la ka do ho. Ho siikindo kula lutii. Ho mo mi, Prophecy ka atan lutii no si kindo kela. Ho mo niimii lukoda ampa herula. Anyoka, anyoka, ngo Pinii Aba, ngo siinama byoka, ngo siite make, siite make la mo lulala, mo hempe uro pa pray miitii. Ho, kahani mi short miidupa, ho, kami o niimii do lukoda, mo, kami kalo ja mo mi, 15 years, mo mi extend miibido, life mi extension miibido. Life mi, nyanya la nyangoe extension miibido. Ho, si King Hezekiah ke mila, Jisu ke mila, iche lapula kone, compare miila kone kakasa. Jisu Kristo mo Gethsemane ho pray miide, miide miilala, mo hala lulala, apa bane, ngiimi no nii la henchi kimi jikinen to la lutala te bane. King Hezekiah ma ngo koda koda, ngo siite ma, ngo hum kana kam ni bito, no nii pa ngiimi sikinen pa miido lukele mo mi, 15 years, nyanya la nyangwe, extension miibido. Ho Jisu mi, hiika ayo, mo pray miidala lala, aro loyao. Mo mi membido. Cross ho ka chakine miido. Hiika mi ngunu, so punchindo, Bible poribortan chindo. Ho silo nga kalu ko paka, kakadone, huka pray miinii pe, nii pa ligidone. Hala ka ko ho. Ho, pin ka King Hezekiah ka raja ka ye nii, mo, hiika myodu ho, Manasseh la nga kone bukula lala, ho ka Manasseh ka nga bukunii mi, mo kakako King 16 o kakako, hiika Manasseh nii bo, mo ka nga hempe demapa datiku. Demapa dakula, mo ka nga miilami mensu budo, hala ngunu kapado. Aka atan ludu, taki no, tero no, diidalala, diidunii. Hojlapa, Pinii ka diri, hasu, hasu pake lidunii, hala ngunu, lunii mi kran tapadu. Isaiah ka 55 ka 9 o ke telagdo, "My way is higher than your way, my thinking is higher than your thinking." Ngiika henii hii, niika henii mi kaya doke, hala Pinii, ngunu miyu mi, lutelagdo. Hopa, Jisu nyimi, siika King Hezekiah nyim ka katin la kakayo. Jisu mi, oe pada ka koda mo siigdo pa miirsubudo. Ho King Hezekiah mo nyanya la nyangoe mo ka apo mi basa subdo. Ho mo nga budo, nga bulala, hiika nga hii demari do. So nii lo luko pa ludo, lukoda, ngunu mi hala ludo. Ho arta ka success kone dodu ke immediate consequence hii ami kapada dopa. Kado lili aya dopa miidu. Ho kone hii kami ho. Ngunu ka diri lo buter tokula ka duo. Ho diri lo ka klio. Ngunu ka nga ka nga asio aya la te liduke. Hala ludo. Hopa, siika silo ka luko pa ka ludo nii, hala ludo ke. Ngunu arta ka hempyo kontumi heyo, hala. Ho, ngunu mi kran dado ludu, Bible si luko telagdo. "Seek ye first the kingdom of God, and everything shall be added unto you." No Pinii ka lembo mi mepyoto, ho Pinii hii niimi, miinano bibo kendo ke hala ludo. Ngunu silo ka achi ai Pinii mi, pitema, hala ludo koda, kapinda ka blessing mi ngunu wapas la yima siwa hala ngunu hengkado pa likindo. Niimpa, ngunu ka kadi kadi ka kako ho, kunii hii ngunu kapane diri mi kon tikudo. Kapamane diri mi ngunu kunyo do koda aya kendo hala siika ngunu mi luko telagdo. Santuma pasango ke kaya done, silo ka gari goda ude kai siro, hojlapa, hiika mi ta kaya diri do ke hala ngunu mi. Henjing kencho hala ngunu mi silo, siika Bible verse anya si ngunu mi lukodo. Hopa miiraro ngunu hendisa ho ngunu ka henii mi roto pa ensa, uram pa ensa, poro pa ensa, ayo pa ensa, kapamane diri mi ensa, nga si pa hensa, ngunu ka nga si ka ayasa nii mi hensa, hala ngo, silo ka, siika preaching dwara, ho teaching dwara, ngunu gonyi luko sebiji, ngunu miinaro tagito, ho ngote tagiji, ngunu kapamane diri mi te mesa, kapane diri konte mi, silo konte ka success empa, ar daka success sanii mi, ri daka aya sanii mi, Ngunu ka ernga si ka aya sanii mite ngunu hensa Manase mo arere kubusido, holo pa nga aya malun talala ano herudo. O niimpa lyitii hiimi adi ngolu lamasi, holo pa Pinii Aba ngunumi hala lukodo, nunu siskim kontii heyo. Puyu da aya sanii ngo ke jindu, ngo ke kapado, no chimpa make hala ngunumi ludo. Payara pacho, o monano siika Sunday ka tabo nata, ngo blessing bilyike larito, Pinii ke blessing bidonii laritalike, ngote nunte larito. Payara pacho, thank you. Amen. God bless. Monano mi Pinii kaipa yangkincho.